Good afternoon, good afternoon. Welcome back to AL Radio Saljay Room has been today, 17th, 3rd of the month in the year 2023. And I bring you the news from Banjul, the Gambia, and the rest of the world. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ka ali kontoŋ, ali be lamoyi kaŋ AL Radio la, Spain banko kaŋ, sal sato ɲiŋ kono. Bii Juma Mubarak, Alamaa jumoo neemoo futandi la n na jamaanoolu kaŋ, n na bankoolu kaŋ, n na tundoolu kaŋ, n na saatoolu to, aniŋ n na kaabiiloolu niŋ n na kooridaalu niŋ faŋo kunneŋolu kaŋ. Alamaa jumoo neemoo jii la n kaŋ. Baadiŋolu, niŋ motoo ŋa continuer komeŋ n dalita ɲaameŋ ka bo teneŋo fo jumoo, ka kibaaroolu futandi ali ma meŋ ka bo n na bankoo kaŋ, aniŋ bantala bankoolu kaŋ. Ŋa naa duŋ kibaaru kuŋolu kono, aniŋ fanaŋ meŋ ŋa i la detailsolu domandiŋ jiibee, ŋa naa wolu fanaŋ futandi ali la. Bari meŋ kummaayaata kibaaru kuŋolu meŋ finta bankoo kaŋ aniŋ bankoo bantala, m be foloo la wo le to. Yoo, baadiŋolu, ali si meŋ ka i lamoyi n na, aniŋ meŋ ka n jiibee. Ali si tek, ŋa naa n na kibaaroo ɲiŋ meŋ lafita ka jabakisoo woto ali ye bankoo kaŋ meŋ be jee to, ka naa futandi ali la. M be foloo la politikoo le foloo. Ŋa taa Standard newspaper. Standard la kibaaru kuŋ foloolu, meŋ foloota santo wo le mu drama be keriŋ NPP partiyo kono, candidateolu la karoo la Brikama chairmanship. Amat Gitteh a ko a be loo la independent. Awa, a declare la. So saayiŋ, wo mu kuu banneŋo le. Bituŋ, niŋ Ala naata naa hari jee, fo a be tara la a faŋ ye le baŋ, fo a be kafu la parti doo le mu baŋ, m maŋ a loŋ. N si naa wo jiibee, fo a be kaɲe la. Bari Ala la kuwo le mu, aniŋ fanaŋ moolu la lafoo. Moo te a fo noo la a te kaɲe la, moo te a fo noo la ko kaari le be kaɲe la. Kaari te fayi la le, wo le si wo decide noo. So ŋa continuer hani bii kibaaroolu la. Kunuŋ m bee le ŋa a moyi, GDC la MC Cham, a ye kumakaŋolu bondi meŋ be dendiŋ decisionoo meŋ a taa puru ka i foɲo GDC partiyo ɲiŋ ka ke a member ti. Because m bee le ŋa a je ɲiŋ waatoo kono, i la partiyo, i naata dunta diyaamoo kono, diyaamoo meŋ niŋ moo doolu le ye beŋo soto, kacaa soto, mennu bota Senegal, i ka a fo mennu ko Pastef membersolu teŋ. Ŋa a je ko wo le maŋ diyaa Mama Kandeh ɲolu ye. Bari ate ye meŋ explain ko ate mu democrat le ti, ate le mu moo le ti meŋ a ka maamaŋ kuwo bee la, i naata hadamadiŋyaa kuwo la. Wo kamma la a be meŋ ke kaŋ, ate, a diyaata ate faŋo la ye a be a ke la, a maŋ ke komeŋ a be a ke kaŋ moo le tooyaa la, wo parti tooyaa la. Bari saayiŋ niŋ itolu la partiyo naata naa je ko i ka finti ka a yitandi duniyaa moolu la ko itolu maŋ a bula a la, a ka kuŋo le. So ŋa a loŋ wo diyaamoo ɲiŋ wo le maŋ naa diyaa faŋo ye, a fanaŋ ko saayiŋ niŋ kuŋ bari wo le mu moo te n na life control noo la m bulu. M si taa m faŋ ye ŋa dulaa koto jiibee, niŋ n lafita ka join parti koto, or niŋ n lafita ŋa m foɲo politikoo la, ŋa duŋ kuu koto kono, wo decisionoo tuta ate faŋo le bulu. Jojo ye kaŋo dii n na polisoolu la ɲaatonkoo la puru ka moolu arrest, moolu mennu niŋ i naata naa ka duŋ kooridaa kenoo meŋ a be a la kiiti dulaa koto, niŋ i dunta jee to i ɲanta ka i arrest, a ye wo kaŋo dii polisoolu la. Kiiti dulaa ye meŋ fo, n se a fo i ye fo kiiti dulaa, looyaa le mu meŋ be looriŋ, meŋ NAO la staffoo ɲiŋ faa, mennu ka kontibooroo ke, National Audit, mennu ka bankoo la kodoo audit, a dunta daameŋ, a finta daameŋ, i la dookuulaa kiliŋ, i ye a faa nuŋ, i ye a faa le, bari i ko meŋ ye a faa, santeŋ a la looyaa ye meŋ fo, ɲiŋ mu dindiŋolu ti, under age le mu, so kiitiyo ɲiŋ ɲanta ka a transfer ka a samba, i ka dindiŋolu la kiitiyo ke daameŋ, a ɲanta bo la High Court le. GANU aniŋ DP, ŋa a loŋ wolu bee, saayiŋ wolu fanaŋ maŋ show up to this place, IEC, puru ka taa nominationo la. Wo kamma la domandiŋ domandiŋ i ko parti 14 meŋ, IEC ko parti 14 meŋ ye i yila ko wolu te naa, bayiri i maŋ foomoo taa. So, saayiŋ meŋ clearta santeŋ foloo, bii fanaŋ, wo le mu GANU aniŋ DP. Bari i maŋ nominationo ke, wo ye a yitandi le ko i daata ɲiŋ karte fawo meŋ kanateŋ. Yoo, niŋ n bota wo to hani bii, n baadiŋolu, ka continue hani bii kibaaroolu bii ali be meŋ moyi la. Wo le mu depitewolu ye kumandiroo ke puru ka jiibeeroo ke OIC hoteloo ɲiŋ meŋ i be a fo miŋ na Radisson, hoteloo ɲiŋ meŋ i be a loo kaŋ, wo conflict landoo meŋ sotota nuŋ, Nene Freda niŋ n na kiiti dulaa teema, puru ka jee taa, ka ɲiŋ hoteloo loo jee, wo dinkiraa ɲiŋ. Kontaraakoo meŋ sotota hoteloo ɲiŋ na karoo la. So, depitewolu ko kontaraakoo ɲiŋ lafita ka wo le jiibee. Tourism minister ye meŋ fo, a ko Faranseelu ye i la flightoo meŋ cancel, i la plane ka a naa Gambia direct flight wo ɲiŋ na. A ko a maŋ ke komeŋ problemoo meŋ sotota n na airport to, security port problemoo ɲiŋ fo wo le ye a tinna. Ate fintita, a ye wo le yitandi. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti meŋ fintita Standard newspaper. Ŋa taa Point newspaper, Point newspaper la kibaari kuŋolu. Kibaari kuŋ foloo meŋ fintita Point, wo le mu Minister Gomez quiz on over 1 million COVID-19 fund. Komeŋ Gomez, Minister Gomez meŋ a diyaamuta muŋ na, wo le mu COVID-19 kodoo ɲiŋ meŋ be ko dalasi miliyoŋ kiliŋo ɲiŋ fund ɲiŋ na karoo la. Jumaa le ye ɲiŋ safee? Janke Ceesay. Ŋa a jiibee Honorable Musa Baji, member for Tallinding Kunjang constituency, question Honorable Pierre Gomez, Minister of Higher Education and Research Science, about 1,134,420 dalasis, which was received as revealed by the 2022 auditors report by the Gambia Embassy in Algeria in respect of relief package on government's COVID-19 response. Ko a diyaamuta wo le la, ɲiŋ kodoo meŋ bota fo kaŋ teŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti, maakoyiroo le mu, a bota miŋ to Gambia la embassy meŋ be Algeria, puru package meŋ i ye a dii mansakundaa la puru meŋ si naa ke i si topotooroo ke noo COVID-19 na ɲaameŋ. N bi naa duŋ na kibaaroo ɲiŋ kono niŋ waatoo ye n suwa la, depitewolu fanaŋ ye a ɲininkaa wo le to la. Niŋ n bota wo to ŋa taa mansakundaa santeŋ i ko redeploys and appoints senior public officials. I ye ɲaatonkoolu, dookuulaalu mennu be mansakundaa, i ye doolu taa le, i ye i sawundi dulaa koteŋolu to, i naata naa doolu fanaŋ tomboŋ, i ka a fo meŋ na ko senior public officials. Ɲiŋ mu press release le ti meŋ fintita president la office ɲiŋ to. Ŋa a jiibee, niŋ a maŋ jamfa, ŋa ate brief ali ye santeŋ. I ko consistent with its commitment to efficiency in public service administration, the Gambia government has effective immediately redeployed and appointed some senior officials. Koliŋ i naata kuwolu ka taama ɲaameŋ, kuwolu ka i beteyandi dookuu dulaa ɲiŋ to meŋ be ko bankoo la dookuu dulaa mennu ka kuwo topatoo. I ko Gambia la mansakundaa santeŋ, i ye kuwolu dati saayiŋ meŋ be ko ka moolu sawundi dookuulaalu teŋ, ka i sawundi dulaa koteŋolu to, aniŋ fanaŋ ka moo kutoolu tomboŋ, ɲaatonkoolu meŋ be ko official. Mr. Dawda Ceesay, Permanent Secretary Dawda Ceesay, n na kelewaanankoo ɲiŋ, meŋ be nuŋ Ministry of Health, saayiŋ a taata i ye a sawundi dulaa doolu to permanent secretary yaa la, santukuŋ fanaŋ, ate lem PC ti at Office of the Vice President, saayiŋ teŋ be tembo meŋ to. DPP Al Akram, because redeploy, komeŋ saayiŋ a be wo le to, i ye a bondi wo le to saayiŋ i ye a samba Ministry of Tourism, Amadou Ba la ministry bundaa ɲiŋ, and Culture, MOTC, replacing Mrs. Kodu Jabang, a saayita wo le noo to, who is a new PS, wo lemu permanent secretary, ate bota daameŋ to, OPP. In addition, i ye meŋ lafaa wo fanaŋ kaŋ koteke meŋ be ko Mr. Samba Kamara Mballow, who was director at the Ministry of Foreign Affairs, ate be Ministry of Foreign Affairs le. I ka a fo a ye ko MOFA, MOFA wo lemu acronym ti, is appointed, i ye wo taa le i ye a tomboŋ saayiŋ i ye a ke permanent secretary number 2, moo fulanjaŋo at ɲiŋ dinkiraa meŋ be ko Ministry of Vice President, n si a fo doroŋ Vice President la office. I ko the senior protocol officer at Vice President la office ɲiŋ to, wo mu jumaa le ti, i ka a fo a ye ko Paul Pierra. Paul Pierra, i ye ate bondi jee le ka a samba meŋ to, MOFA, wo le Ministry of Finance and Finance Affairs, ŋa a jiibee wo lemu wo ti, as Assistant Director of Protocol, i ye ate ke protocol noomalankoo ti as the, well, holder, ate lemu wo ti. Niŋ i naata a jiibee Momodou Ceesay meŋ be jee to, is new head of protocol, ate lemu moo kutoo ti saayiŋ i ye wo le ke protocol la ɲaatonkoo ti Office of the Vice President ɲiŋ na dinkiraa to, komeŋ ɲiŋ i ye a samba daameŋ MOFA. I ye a bondi daameŋ ka taa a samba ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Alongside wo koolaa, Miss Ramu Sarr, ate lemu Deputy Permanent Secretary, DPS, meŋ to OVS, Office of the Vice President. Santeŋ i ye ate bondi wo to le, i ye a samba ministry bundaa meŋ marata taa niŋ naa la, i ka a fo meŋ ye transport aniŋ dookuwo la, aniŋ infrastructure, Ibrahima Silla be daameŋ, MOTWI i la acronym. As new deputy permanent secretary ate mu wo le ti. N si a fo doroŋ deputy permanent secretary replacing Mr. Ousman Ceesay, i ye ate sayi wo le noo to, who is new deputy permanent secretary at Vice President la office ɲiŋ to. Jumaa le ye ɲiŋ kumakaŋo sayindi, wo lemu Prince Bubacarr Aminata Sankano, Deputy Government Spokesperson, Banjul, The Gambia, kunuŋ ne ɲiŋ kumakaŋo finta, ɲiŋ press release. So ɲiŋ mu feŋ ne ti n te muru la ate kaŋ koteke. Ŋa continue hani bii Point la kibaaroo la, ŋa taa Senegal. Senegal drama meŋ be keriŋ jee ɲiŋ tili dantaŋolu kono, jee be duuriŋ, jee be kantiriŋ baake. Macky Sall, a maŋ give up de, wo fo a ye Ousmane Sonko, fo a ye a bulandi kasoo kono doroŋ, wo a ye a nambara, because ɲiŋ bee mu wo le ti. I ko ite oppositionolu je la i ye i la activity ke. So n na Africa presidentolu, nte la jeeroo to, i ka landi tamboo dati teŋ ne. Senegal rocked by more unrest as police quell protest. Komeŋ n be a fo la ɲaameŋ doroŋ, kunuŋ bee le ŋa a je gendarmerieolu niŋ ɲiŋ protestaalu dunta ɲoo la meŋ be ko Ousmane Sonko la followersolu teŋ. I tear gasoo feyi i kaŋ, aniŋ Ousmane Sonko faŋo, aniŋ a la lawyer, aniŋ moo jamaa meŋ ye mantooroo soto tear gasoo ɲiŋ to. So ŋa taa duŋ kibaaroo ɲiŋ kono, meŋ ye a safee wo lemu Bete Felix Ngunda Join and Jadi Ba. Wo lelu ye ɲiŋ kibaaroo safee, ɲiŋ article ɲiŋ. Police fire tear gas and stone, quelling protesters in Senegal's capital on Thursday ahead of a court case involving a prominent opposition politician that has triggered anger among youths. Komeŋ polisoolu ye ɲiŋ tear gasoo meŋ ka moo mandindi, a ka i boyindi bankoo to, a ka i la haajoo tiɲaa, i ye wo le fayi moolu kaŋ mennu be protest ke kaŋ kiiti dulaa to jee to Senegal la capitaloo ɲiŋ to. Daameŋ i be kiiti jumaa le batuŋ kaŋ, wo lemu i la politicianoo, meŋ be ko prominent opposition leader le mu a ti, wo le naata naa ɲiŋ kuwo bee samba naŋ. Bari fondinkewolu le be kamfaariŋ a kuwo ɲiŋ na, wo le ye maakaŋo samba naŋ jee to, ŋa a jiibee, n si naa muru naŋ jee to niŋ waatoo ye n soo meŋ na. So, ŋa continue hani bii. Gambia's first ever media development indicators report launch. Komeŋ i ko Gambia, i namana meŋ soto, wo le media development indicator le ti, wo reportoo i ye wo le dati. Ka bo wo to, n na polisoolu be maraliŋ drogue kuwo la, i la boss ɲiŋ a diyaamuta dinkiraa to de, i ka a fo meŋ na session of Commission of Narcotic Drugs, komeŋ ɲiŋ beŋo keta drogue kuwo la kuwo ɲiŋ a diyaamuta wo le to. I ko UN, United Nations, wo le duniyaa bee la kafoo, names young Gambian as new climate advisor, komeŋ i ye moo kutoolu tomboŋ, musoo Ate le mu saayiŋ moo ti meŋ ka yaamaroo ke dandaŋolu la karoo la. MC Cham, a bota UDC with immediate effect saayiŋ teŋ kabiriŋ kuwo meŋ tarata a niŋ a la moolu teema. Gambia's coastal zone likely to undergo intense challenge. Wo lem i ko n na bankoo kaŋ, niŋ i ye a jiibee, n dandaŋo la, baa dandaŋo la teŋ, a si ke noo Gambia la maafaŋo, a ye duŋ koleyaa kono meŋ a be wara la baake, i ka meŋ na coastal zone. Ate ye a duuma National News, i ka a kumandi ɲaameŋ, ka bo Point Gach Global present over 1 million to Tujereng community. Bubacarr Jawara, i la company meŋ be ko i la Gach Security Global, i ye kodoo dii saatee moolu la mennu be ko Tujereng, dalasi miliyoŋ 1 ŋa a loŋ, i ka meŋ na royalty. IWD and NOGJWCA, wolu fanaŋ i la peresidaŋo ɲiŋ, a niŋ jumaa le benta, musoolu mennu be dookuwo la n na garden dulaalu to. Ka continue, GCC, Gambia Chamber of Commerce, i la seasonal forecasting training underway, komi i ka ɲoo karandi ɲaameŋ safaaroo la, wo le be keriŋ. Ati GCCPC, wolu fanaŋ naata naa juraroo ke duniyaa la, i ka a fo meŋ na, mennu ka i munafaŋ moolu la feŋolu la, ka mennu see i bulu, i ka a fo meŋ na Consumer Right Day, komi fanaŋ la ɲantoo, luŋo la ɲantoo komi bari, niŋ fendiidaalaalu ye, aniŋ a dookuulaalu ye i la ɲantoo soto, mennu fanaŋ ka a see i bulu, wolu fanaŋ ɲanta i la ɲantoo soto la le, i ye wo le jura. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti mennu finta bii newspaper to, bari i maŋ ke bii laa la kumakaŋolu ti, bari komi kunuŋ ɲolu to i fintita wo le, bari kibaaroo be wo ɲaama le. Niŋ a maŋ ke breaking down ti, i si a loŋ ko kunuŋ taa le mu, wo kunuŋ koo taa, komi doroŋ ka a gather ka naa yitandi moolu la. So, a taa second, n si naa muru naŋ, ka a je ko puru ka continue kibaaroo ɲiŋ na. Iyoo, m baadiŋolu, ŋa continue kibaaroolu la saayiŋ, ŋa foloo Standard Newspaper, kibaari foloo meŋ be kuŋo to, meŋ be ko Ahmad Jiteh Kabita Independent, a ye daliiloo meŋ fo jee to, ŋa naa wo jiibee a la press release ɲiŋ meŋ a ka wo press conference si a kumandi ɲaameŋ. I ko, sources o kumakaŋo bota meŋ bulu, ahead of today's press conference, komi ɲiŋ press conference o meŋ be ke la bii, Omar Bah a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, a few days after, kabiriŋ tili dantaŋ tambita, ɲiŋ kewo ɲiŋ, meŋ fintita i la karte fayi dulaa, controversial run-off primary meŋ sotota NPP la dinkiraa ɲiŋ to, Ahmed Jiteh naata naa is expected, i ye a jiki ko, a bi naa naa diyaamu la press conference o la bii, a be diyaamu la, where reliable sources told the Standard, ɲiŋ Standard meŋ ye a fo a ye kuwo ɲiŋ a loŋ na baake ko ɲiŋ be finti la le bii, a be press release bondi la a la decision o la. A ko ɲiŋ be ke la feŋ ne la, a bi naa kankulaaroo ke la feŋ na, wo leŋ doroŋ puru ate saayiŋ be loo la a faŋ ye le ka a fo meŋ na independent ticket. Komi meŋ ye ɲiŋ tuloo woto a la, wo le mu Omar Bah ti, meŋ ye a tuloo woto a la, sources o ɲiŋ a ye meŋ fo Jiteh la kumakaŋo meŋ a bi naa fintindi la moo la. According to sources, ate moo kiliŋo meŋ ye ɲiŋ kumakaŋo futandi kibaari bundaa ma ko, is close to Jiteh, a maarii sutiyaa baata Jiteh la campaign moolu la le, n si a fo ɲaameŋ. The press conference, a bi naa ɲiŋ beŋo meŋ ke la de, will be comprehensively discussed. I bi naa meŋ kacaa la jee puru ka fahaamuroo soto baake Mr. Jiteh a la position o la niŋ i naata meŋ be dendiŋ, komi meŋ keta as well as reveal, aniŋ meŋ keta meŋ fintita the next line, meŋ bi naa ke la kotoke a be meŋ siŋfaalu meŋ taa la, wo a be maamaŋolu meŋ ke la, which is almost certainly a bi naa meŋ ke la komi jiijaata ke la meŋ na, niŋ i naata a be decision o meŋ taa la puru run as, wo leŋ doroŋ saayiŋ a be pareeriŋ ne, a be loo la a faŋ ye le ka meŋ independent candidate o Brikama dinkiraa ɲiŋ to for chairmanship. Our sources, i ye ɲiŋ kibaaroo soto meŋ bulu, wo bee naata naa tenteŋ a ko there is no indication na feŋ maŋ tara yitandi la ko that Mr. Jiteh will totally renounce his membership. A maŋ ke komeŋ de, hani wo a maŋ taa bo NPP de kaŋ ka bo jee la a la. Bari niŋ i naata candidate yaa la, a be bo la jee wo to le, a be sawuŋ na, a be taa loo la a faŋ ye. Rather, Jite a ko hani wo, Jite si naa, would be keen to explain. Duŋ a bi naa faŋ-faŋ a be a la kumakaŋolu fo la le, the conspiracies coming against him. Ka meŋ be balandiŋ a la kuwo ɲiŋ. Ko the next, ka meŋ na denial of his victory, komeŋ ɲiŋ moolu meŋ balanta a la kaɲawo ɲiŋ na, aniŋ fanaŋ the future direction, aniŋ koteke ɲaatonto la a bi naa meŋ taa la a la campagne la karoo la. So, wo kamma la a be wo bee diyaamu la jee to a ko, so, wo kamma la, I can confirm a ko a be ɲiŋ dankeneyandi la n ye ko to. Yoo, a be a fo kaŋ, meŋ ye teŋ meŋ be ko kibaari taalaa that following consultations, komeŋ niŋ i naata futa moolu la with resident meŋ be siiriŋ West Coast wo region ɲiŋ to, Ahmed Jite will announce, a be kankulaaroo ke la a la candidature la, wo lem saama ti kunuŋ i be ɲiŋ safee la waatoo, wo le keta bii jumoo, ɲiŋ te bii le a be a ke la. A maŋ ke foloo, bari bii le a be a ke la conference o ɲiŋ. I la soosisoo ye meŋ fo Omar Bai. Mr. Jite meŋ i ko ate mu prominent member ti niŋ i naata NPP party ɲiŋ had written, a ye dayiloolu dii le ko that his contributions, wo le mu a ye katakuwolu meŋ ke dulaa to ka ɲiŋ patiyo la karoo la, meŋ be ko connecting, ka cokiroo ke ɲoo la, niŋ i naata, i ka meŋ na popularity, wo le darajoo la, makes him a meritorious, ate mu moo le ti, wo ɲanta ke la feŋ ne ti, a fanaŋ ɲanta ka tonoo soto, buuɲaa soto, ka ke feŋ ti flag bearer of the party in the Brikama. Wo ye a tinna ko a ɲanta ke la flag bearer ti, patiyo ɲanta ka a londi Brikama la area council chairmanship, a ye meŋ dande. A ye meŋ fo a la kuwo to, korosilaalu ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko his public criticism, komeŋ jamaa fejefeeroo meŋ sotota a la karoo la of the party's selection process, komeŋ patiyo ye taamandiroo ke ɲaameŋ puru tommondiroo la in the last parliamentary elections, niŋ i naata in parliamentary election o meŋ tambita, among other things, aniŋ kuu koteŋolu la, did not help his bid for the party's ticket. Ko wo maŋ patiyo maakoyi de puru i si ate londi ɲiŋ dinkiraa to. Bari ŋa a loŋ i ye moolu mennu londi jee, wo ye a tinna ko i maŋ kaɲe jee, wo kamma la ɲiŋ fanaŋ the same, i maŋ lafi a ye loo ɲiŋ dinkiraa to ka a taa fo jee, bari i be wo le bori kaŋ. So ŋa continue saayiŋ ŋa taa MC Cham, MC Cham, komeŋ bayiri m be a foloo la, ɲiŋ controversial fondinkewolu meŋ niŋ i la party moolu be ɲoo la. Ɲiŋ doo fanaŋ mu a ti similar drama le ti meŋ be ko GDC MC Cham. A naata naa meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko a la dayiloo meŋ ye a tinna a ye a la patiyo bula meŋ be ko GDC, Mama Kandeh la patiyo ɲiŋ. Bari n si a kumandi wo ɲaama. I ko the opposition Gambia Democratic Congress campaign manager meŋ be ko MC Cham, meŋ a ye foɲo a la dookuwo la kunuŋ ka bo i la patiyo ɲiŋ to, a be meŋ fo kaŋ ko dayiloo meŋ ye a tinna ate a bota i la patiyo kono, wo le ɲiŋ ti ko in his resignation, komeŋ dayiloo meŋ na a ye foɲo, leetoo meŋ ye a safee puru meŋ a kii patiyo ɲiŋ yaa, kitandadi ye a je le ɲiŋ kibaari bundaa. Mr. Cham ye meŋ yitandi jee to wo le ɲiŋ ti ko, a ko ate a be safeeroo ke kaŋ ɲiŋ leetaroo la puru muŋ na doroŋ a be jii kaŋ dookuwo meŋ be a bulu ɲiŋ patiyo kono with immediate effect, wala saayiŋ-saayiŋ teŋ, aniŋ tarde maŋ soto la jee. As you are aware, komi ali be a kalamuta kaŋ ɲaameŋ, a ko there are so many issues, kuu jamaa le be jee I am facing, meŋ ŋa ɲaa be tilindi meŋ na with the party, patiyo ɲiŋ kono de m be temboo meŋ to, a ko that are no longer bearable. So a te wo muɲa noo la koteke, so niŋ kumu the only thing to do, wo le ɲiŋ ate la kumakaŋo ye meŋ firiŋ, wo le ka i foɲo patiyo ɲiŋ kono. A ko it has gotten to the extent of depriving my right, wo le doroŋ ka a la ɲantoo ɲiŋ ka a tiɲaa a bulu, aniŋ fanaŋ a la association aniŋ meŋ ɲanta ka kafu ɲoo la ka kuwolu ke, niŋ i naata a jiibee ka meŋ na independence as a citizen, komeŋ bari m bota a fo la ɲaameŋ, ate mu banku diŋo le ti, a si kuu wo kuu ke noo le. Meŋ a lafita kafu la kafu wo kafu to, a lafita moo wo moo a niŋ a ye kafu kuu wo kuu la, a be independent niŋ wo to la, a la citizen right le wo ti. So, patiyo maŋ ɲaŋ na ka a taa, ka a deprive wo to. So, a la dayiloolu mu ɲiŋ ne ti. Cham naata naa meŋ fo a ko GDC didn't help him to realize his full potential in the roles he held. A ko Cham ye meŋ fo, wo le ɲiŋ ti a ko GDC maŋ ate maakoyi puru ka a la kuwolu taamandi a ɲaama, semboo warata ɲaameŋ niŋ i naata a la dookuwo la, a ye meŋ be a bulu. A ko aniŋ fanaŋ a naata naa tenteŋ, a ye tuumiroo ke meŋ na that his capacity, ate, a semboo meŋ be a la, aniŋ fanaŋ capability komeŋ a ka kuwolu meŋ ke noo, have been reduced, wo talaata baake le, a ye meŋ dandi. Bari ŋa a loŋ wo le ɲiŋ ti ko patiyo ɲiŋ ne maŋ a sembentuyaa. A ko a ye a loŋ ko some of you, alitolu doolu, were very helpful in my hard time, komeŋ doolu sotota, moo doolu a be wolu yitandi kaŋ, wolu keta moolu le ti, wo tuma a be koleyaa kono, i keta moolu ti mennu be a faasaa kaŋ, i ka a maakoyi. A ko bari the problem is, kuwo mu meŋ ti, wo lem that the party does not respect my political stance. Wo lem i la patiyo GDC maŋ ate la politikoo a be looriŋ jee ɲaameŋ, moo buuɲaa, muumee ka as an individual, komeŋ ate kuŋ kiliŋo la karoo la. In the Gambia, bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ fanaŋ in the region, n na maafaŋo ɲiŋ na meŋ be ko West Africa. A ko, I work for the people, a ko ate ka dookuwo ke moolu le on social issues, niŋ i naata n dammaalu, ka dookuwo ke n dammaalu la kuwolu le la, ka meŋ na social issues as a Pan-African, komeŋ niŋ i naata moolu mennu ka loo Africa kuwolu la, ate a la dookuwo mu wo le ti. Aniŋ fanaŋ, do not compromise my value. Duŋ ate sonna muumee ke ate la kummaayaa ka wo tiɲaa muumee ke for any individual, moo kiliŋ na kuwo la. A ko, any individual, wo lem kuŋ kiliŋ naa la, kafoolu la, or mansakundaalu. A ko, I know this will hurt you. A ko ɲiŋ be ke la ali ye diminna kuwo le ti de, bari I hope, a ko a ye a jiki ko you will forgive. Ali be yamfa la n ye le aniŋ ali ye soŋ n ma ko this sudden resignation, komeŋ saŋ-saŋ teŋ moolu meŋ yilaa meŋ ma ka bo i la patiyo ɲiŋ kono, a la kumakaŋo danta daameŋ. I naata naa ɲiŋ yitandi ko Mr. Cham, a la resignation came today after, a keta bii le GDC, kabiriŋ i ye kumakaŋo bondi, niŋ i naata meŋ be ko i ye i faŋ bondi ɲiŋ itself, komeŋ itolu, GDC from his decision, komeŋ ate simfaalu meŋ taa puru ka moo endorse Senegal la opposition leader meŋ be ko Ousmane Sonko. Wo dayiloo a tinna GDC naata naa, ko itolu maŋ tara fee wo kuwo to. Patiyo naata naa muŋ ne ke, wo waatoo ɲiŋ na i ye i na statementoo bondi ka kankulaaroo ke MC Cham, puru muŋ doroŋ i ko i ye a suspend ne puru patiyo ɲiŋ to i la ɲaatonkoolu kono for 1 month, kari kiliŋ i ye a buutee. Walla wo kamma la, a jibe ko buuɲaabaliyaa wo le sotota i la patiyo ɲiŋ to a la karoo la. Bari ate la dookuwo mu meŋ ti ɲiŋ maŋ wo consider, i maŋ wo realize. I maŋ naa ke moolu ti meŋ si a maakoyi, woto kamma la it's better to quit and look for another thing in his future career as a politician, young politician and brilliant, komeŋ nte faŋo la wo laa jee. So ŋa continue, hani bii ŋa taa kiiti dulaa ye kumakaŋo meŋ fo kene kuwo la meŋ be jana Yundum. Ŋa continue Bruce Assi Mota, meŋ be ko Ibrahima Jaiteh, Justice Ibrahima Jaiteh, meŋ be High Court Banjul saatee baa ɲiŋ kono, a ye dandalaaroo ke ko that he would jail, a be moo samba la kasoo to le, moo-wo-moo niŋ a tara ite ye i landa tamboo ke ka tambi ka taa buŋo ɲiŋ to i ka meŋ na on the suit land, meŋ a be kiitiyo le kono, meŋ be miŋ to, Old Yundum saatewo ɲiŋ to, which is currently saayiŋ teŋ, a be daameŋ to, i be tiliŋo kuwo, i be wo le ɲini kaŋ jee to, wo le mu luwaa la karoo le ka meŋ na subject of litigation before his court, a la kiitidulaa ɲaatiliŋo la puru kiitidulaa be kuwo laa la ɲaameŋ, i be wo le ɲini kaŋ saayiŋ teŋ jee to, wo kamma la wo dinkiraa moo maŋ ɲaŋ na ka futa jee to. Justice Jaiteh also a naata naa kaŋo dii fanaŋ Inspector General wo le mu poliisoolu la ɲaatonkoo ko a si moo muta de meŋ naata naa landa tamboo ke ka tambi ka taa wo dulaa to. Wo moo-wo-moo ye a daa ke wo koridaa ɲiŋ na kuwo ɲiŋ. Dealing or building, komeŋ niŋ a be a ke la ɲaa-wo-ɲaama hani a be looroo faŋo ke kaŋ jee, or any structure, feŋ-wo-feŋ be ke la wulindiri feŋolu ti wo kenoo ɲiŋ to, jee to, i ɲanta ka a muta. Naata naa tenteŋ a ye meŋ fo kaŋ kote ko, ka meŋ na kaŋ kote meŋ a dii, niŋ i naata wo dinkiraa ɲiŋ na kuwo la ko, should be carried out forthwith. Ɲiŋ mu kumakaŋ ne ti a ye meŋ fo teŋ, a ye meŋ fo, poliisoolu ɲanta ka wo le taamandi wo loodulaa to niŋ i ye moo-wo-moo je, niŋ i ye a jiibee. By the station officer, komeŋ moo meŋ marata wo police station o la meŋ be wo dinkiraa maafaŋo ɲiŋ na jee to, commanding officer meŋ be Old Yundum jee to police station o ɲiŋ to. A ye ɲiŋ kaŋo meŋ fo teŋ, wo ɲanta ka wo taa moo-wo-moo la karoo la, a ye ɲiŋ meŋ fo teŋ meŋ baarata wo kenoo ɲiŋ na karoo la. Jojoo ɲiŋ naata naa dandalaaroo ke kunuŋ fanaŋ waatoo meŋ na a be ɲiŋ kiitiyo la kuwo kunna over the civil matter, komeŋ moolu dammaalu teema teŋ ka kiitiyo meŋ samba kiitidulaa ɲiŋ to, meŋ be a kono 11 plaintiff, moolu meŋ be kiitiyo ɲiŋ, meŋ ye a kiitiyo ɲiŋ kuwo samba jee to moo 11 against seven, niŋ i naata meŋ i niŋ i be ɲoo la, wolu mu moo worowula le ti, i ka a fo meŋ na defendants. Mennu too fo la teŋ, wo lemu moo foloo Sheriff of the Gambia, wo lemu i na bankoo kaŋ mennu be looriŋ kene kuwo la mansakundaa la karoo la, i la director, aniŋ fanaŋ meŋ be ko physical planning, aniŋ fanaŋ housing, aniŋ fanaŋ Attorney General, wo lemu na kiitidulaa ɲiŋ na ɲaatonkoo, Babu Tunkara, aniŋ fanaŋ i ka a fo meŋ na Wilson Abel, aniŋ fanaŋ i ka Wilson Abel Thomas le wo ti, aniŋ Anna Jallow, aniŋ fanaŋ Keba Khan. His order came after a la kaŋo ɲiŋ naata waatoo meŋ na, meŋ be ko lawyer Sheriff Tambadou. Sheriff Tambadou meŋ mu legal representative niŋ i naata ɲiŋ mennu ye ɲiŋ kiitiyo wulindi teŋ. A ye meŋ fo le a ko the third parties, doo koteŋolu teŋ were building, saayiŋ i be temboo meŋ to i be looroo la ke kaŋ kenoo ɲiŋ to, wo le ye ɲiŋ kuwo bee samba naŋ, a ye meŋ, joojoo ye meŋ dante. The court was also informed, i ye kalamutandi jee to ko fanaŋ kiitidulaa, that one of the defendant, moo kiliŋ be ɲinnu kono meŋ ye i tuumi teŋ, Keba Khan, is in the country, a be bankoo ɲiŋ kaŋ ne, bari has been evading hearing notice, komeŋ a be bori kaŋ puru ye a kalamutandi meŋ na, meŋ be ko has been refusing to attend court, a buka soŋ na a la kiitidulaa, nduŋ i ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ ne ɲiŋ kaŋ. Ka continue, Justice Ebrima Jaiteh naata naa yitandi jee to ko that his court, ate la kiitidulaa be mara la meŋ ma, had made an order, ye kaŋo dii ko luŋo meŋ be ko March karoo tili 26, 2020 saŋo kono, restraining, ka moolu jamfandi dinkiraa la, moo wo moo niŋ i naata ite ka duŋ wo dinkiraa to kenoo ɲiŋ to, a ko that anyone found in contravening, moo wo moo ye i je ko ite be ɲiŋ luwaa tiɲaa kaŋ ne meŋ be dendiŋ kaŋo meŋ a dii kiitidulaa ɲiŋ to, be brought before the court by the IGP. IGP ɲanta ka a samba naŋ, Omari samba naŋ kiitidulaa ɲaatiliŋo to, show cause, ka naa yitandi ko why he, kee wo musoo wo meŋ, should not be committed to prison, komeŋ puru doroŋ a kana naa taa kasoo ɲiŋ to, because noonte a maarii be taa kasoo to le, fo a ye naa daliiloolu yitandi. So, wo fanaŋ danta wo le to. Ŋa taa saayiŋ ate kiiti kuwolu m be wolu le kono hani bii de. Ɲiŋ doo, moo meŋ ye na National Audit la staffoo, i la dookuulaa, a faa, a la soo muroo la, dindiŋo le mu, i ko dindiŋo le mu. So, i ko minor le mu, niŋ i ye a moyi doroŋ, meŋ a maŋ sanji 18 soto, itolu mu moolu le ti, itolu fanaŋ na kuwolu ka treat ɲaa kote le ma, niŋ i naata hadamadiŋyaa ɲantoo ye a yitandi ɲaameŋ. Ka continue, Binta A. Bah, wo le ye ɲiŋ kumakaŋo futandi Standard Newspaper, komeŋ lawyer meŋ be looriŋ ate dindiŋo ye meŋ faatoo ke teŋ, moo le ka meŋ na National Audit Officer staffoo ɲiŋ, Ousman Jarju. Meŋ ko ate lawyer ɲiŋ a ye meŋ fo kiitidulaa kunuŋ, wo le ɲiŋ ti ko that ate a be looriŋ meŋ ye, a be meŋ deemaa kaŋ kiitidulaa ɲiŋ, dindiŋo le mu. So, wo kamma la lawyer ɲiŋ meŋ be ko Omar Suso. Omar Suso ate ɲiŋ mu lawyer la kafoo meŋ ka maakoyiroo ke mennu maŋ kodoo soto puru ka lawyer taa noo fayi, ate be wo kafoo le kono, i ka a fo ko National Agency for Legal Aid, komeŋ ɲiŋ lawyer mennu be siiriŋ wo la, mansakundaa le ka tonoo dii itolu la ɲiŋ dookuwo ɲiŋ na. Bari moo wo moo niŋ i ye right le ɲantoo soto, bankoo la feŋo ye lawyer taa jee ɲiŋ kuu siifaalu la puru i se i maakoyi noo ɲaameŋ puru i ka a fo meŋ na fair dealing kiitidulaa ɲiŋ to. According to file, komeŋ kiitidulaa ye kayitoo meŋ samba jee, niŋ i naata ye meŋ safee, i be ɲinindiroo ke kaŋ ɲiŋ case meŋ be keeriŋ ɲiŋ dindiŋo la karoo le teŋ, i se a bondi, a be dinkiraa meŋ to teŋ, wo le High Court, ka a samba dindiŋo la kiitidulaa. Komeŋ a be balaŋ kaŋ meŋ ne to ko that his client, komeŋ a be meŋ faasaa kaŋ kiitidulaa ɲiŋ to, santeŋ i be sindi kaŋ miŋ to, kasoo baa ɲiŋ to, daameŋ i ka keebaalu samba daameŋ, duŋ wo niŋ luwaa maŋ taa, dindiŋo la karoo la luwaalu tiɲaata, wo le ye a tinna ɲiŋ application o ɲiŋ. Ɲiŋ meŋ sobita a la teŋ, i ye a tuumi meŋ na, wo leŋ causing the death of Mr. Jarju, i ko ate le ye a tinna Mr. Jarju ɲiŋ faata, a faa ɲaadii le, wo le mu i ka a soo muroolu la, niŋ i naata jibi. Wo le ye a tinna wo le keta kewo ɲiŋ na sababoo ti ka saayaa. Ko ka continue ɲiŋ naata naa tenteŋ ko, further accused, a ye tuumiroo laa alongside two other of robbery, komeŋ i naata naa, i ye a tuumi kuu doo le fanaŋ meŋ be ko a ye siiɲaa fula, meŋ be ko suuɲaaroo, a wo le ke with threat robbery, komeŋ duŋ wo ɲanta topatoo ɲaadii, wo lemu suuɲaaroo, with the use of deadly weapon. Duŋ a ye wolu ke ɲaadii le, aniŋ jooraŋo le ka taa, jooraŋo meŋ ka moo niyo taa, aniŋ fanaŋ ka kafu kuu kono, i ka meŋ na conspiracy puru ka kuu ke felony, ka tiɲaaroo ke kuwolu la, bankoo la luwaalu, that charge, komeŋ Ɲiŋ meŋ ye a tuumi meŋ na saayiŋ fanaŋ koteke wo lem they unlawfully stole the property. Wo fanaŋ mu kuu le ti, i ye moo la feŋo suuɲaa meŋ be ko Fatoumata Danso with the use of violence. I boyita a kaŋ ne ka a forcer ka a la feŋolu buusi a la, ate kee kiliŋo ɲiŋ, dindiŋo ɲiŋ meŋ be kiitiyo kono teŋ. Bari kuu saba le be a kunna saayiŋ teŋ niŋ kuŋ. They all deny the charges. Aniŋ meŋ denta ka ɲiŋ kuwo ke puru Fatoumata le ka a la feŋolu buusi a la, suuɲaaroo forcer kono, who was, ɲiŋ bee balanta wo la, who was to be with the deceased, i ko atelu niŋ wo ɲiŋ kewo ɲiŋ, ɲiŋ polisoo, n si a fo staffoo ɲiŋ, itelu le be ɲoo kaŋ wo tumoo la, ɲiŋ kuwo bee keta wo le to on the day, wo luŋo ɲiŋ na ɲiŋ kuwo keta luŋ meŋ na, has already testified, wo keta moo le ti meŋ a diyaamuta kiiti dulaa ɲiŋ to on the alleged incident, ɲiŋ ye tuumi ɲiŋ kuwo meŋ keta wo luŋo ɲiŋ na Fatoumata Danso taata seedeyaa wo la. I naata naa motionoo samba jee to, i ye meŋ file, jumaalu ye a file, wo lem defense, itolu meŋ ye tuumi teŋ request, i be meŋ kaniŋ kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko that the court to make declaration puru i si naa, itolu meŋ be defense ke kaŋ teŋ puru i si kaŋo dii ka a fo meŋ that it lacks, kaŋ ɲiŋ dinkiraa a maŋ semboo soto, jurisdiction puru ka i lamoyi ɲiŋ case la meŋ be ko i sabita moolu meŋ na on his charge, komeŋ i ye chargeroolu meŋ laa a kaŋ. Or is also seeking for an order to admit, komeŋ ka soŋ fanaŋ ɲiŋ ka feŋ taa, i ka meŋ na ko them to bail, komeŋ puru i si soŋ i ye i la bailoo dii i la pending the determination of the case. Duŋ wo be tara la dendiŋ mune bulu doroŋ, niŋ i ye bailoo dii i la, wo be tara la kiitiyo la keeɲaa le bulu. Wo janniŋ a be labaŋ na ɲaama. It state, i naata naa meŋ yitandi i la motionoo ɲiŋ kono ko that the first suspect, moo foloo meŋ sobita a la ko ɲiŋ kuu kuruŋ meŋ a ye a ke teŋ kuu jawoolu. At the time, wo waatoo ɲiŋ na niŋ i naata i ka a fo meŋ na, i be a muta la waatoo meŋ na i ye a tuumi, ka a fo meŋ na ko an alleged commission of the offense, komeŋ i ye a tuumi meŋ na ɲiŋ offense meŋ kiiti luwaa tiɲaa meŋ a ke, was a minor, komeŋ i ye a je ko ɲiŋ mu dindiŋo le ti, aniŋ fanaŋ that his birth certificate, komeŋ a la wuluu kayitoo ɲiŋ has been produced, i ye a landi kiiti dulaa ɲaatoŋo la puru ka a ke seedeyaaraŋo ti, wo ka kuwo tooɲaayandi i be meŋ fo kaŋ. Wo waatoo la kabiriŋ niŋ i ye a jiibee ko i ye meŋ safee ɲiŋ kuwo to, meŋ ye safeeroo ke, ko ɲiŋ mu minor le ti. I ko kiiti dulaa mu dinkiraa le ti saayiŋ a be daameŋ, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na, wolu maŋ semboo soto puru ka ɲiŋ ate kewo ɲiŋ kiitindi, dindiŋo ɲiŋ, aniŋ fanaŋ that the appropriate court daameŋ faŋo ɲanta ka a la kiitiyo ke to do so, wo le ɲanta ko dindiŋolu la kiitiyo ka ke daameŋ, wo le ɲanta ka a la kiitiyo ɲiŋ ke. A ko it is in the interest of justice. Komeŋ doroŋ, ɲiŋ mu kuu le ti doroŋ, niŋ i naata tiliŋo la karoo la, puru nafaa si soto noo moolu bee teema tiliŋo la karoo la ɲaameŋ, wo le ye a tinna i be ɲiŋ kaniŋ kaŋ applicationoo puru i si a dii ɲiŋ motionoo meŋ i ye a samba jee to teŋ komeŋ defense ɲiŋ. Ka continue in response, jaabiroo la karoo la, senior state prosecutor meŋ be a kiitindi kaŋ i la ɲaatonkoo Patrick Gomez, who is expected, ɲiŋ ye a yila ko ate le ɲanta ka kayitoo samba naŋ puru muŋ na doroŋ ka jaabiroo ke ɲiŋ, ɲiŋ safeeroo meŋ keta, a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko they are strongly opposing, itolu be balandiŋ wo kuwo la komeŋ ɲiŋ safeeroo meŋ keta i be balaŋ kaŋ meŋ na wo le that the birth certificate, ɲiŋ wuluu kayitoo meŋ samba niŋ i naata a jiibee first suspect, ɲiŋ moo foloo meŋ i be a fo kaŋ teŋ, was made after his arrest. Wo ye wo daa le, a maŋ ke kotomaa ti, kutamaa lem, i ye a daa le kabiriŋ i ye a muta waatoo meŋ na wo koolaa lem, wo ye a tinna ko itolu te wo taa noo la, which is a very common practice in the Gambia. Bari Gambia la kayitoo lemu, i lafita a daa la anytime, you can do it. So, niŋ kummaa ti be balaŋ kaŋ jee la, komeŋ a be na kayitoo, komeŋ tafaleyaa meŋ ka soto jee to. A ka wo le yitandi. The presiding judge, judgeoo meŋ be siiriŋ ɲiŋ kuwo kunna, Ibrahima Jaiteh, who look so surprised, ɲiŋ naata ka a ye jaakali kuu baa ti kabiriŋ i ye ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ fo. Wo kamma la, i ye meŋ dante ko, at the state counsel's revelation, ɲiŋ lawyer meŋ be looriŋ bankoo ye, mansakundaa ye, a ye kumakaŋolu meŋ bondi jee to, a ye meŋ fo ko he did not think, a ko a maŋ a miira ko official ɲaatonkoo will do criminal activities, ko ɲaatonkoo si naa kuu ke meŋ be ke la criminal kuwolu ti just for the accused, puru moo meŋ ye a tuumi, puru a be kana la ɲaameŋ niŋ i naata a jiibee luwaa. A ko wo be ate jaakali la baake, Ibrahima ye, a ko wo keta jaakali kuu baa ti de. A ye meŋ dante kiiti dulaa ɲiŋ to a be siiriŋ meŋ kunna. A naata naa meŋ fo a ko that's a serious allegation. A ko a ye ko i ye meŋ fo teŋ ɲiŋ mu tuumiri baa le ti de. A ye meŋ fo teŋ. Aniŋ fanaŋ, if found to be true, a ko niŋ a ye a tara ko ɲiŋ prosecutor ye meŋ fo teŋ, niŋ tooɲaa lem, he will give the worst punishment. Ɲiŋ lawyer doo ɲiŋ, A bi naa naa meŋ laa la wolu kaŋ, aniŋ a la moo ɲiŋ, punisimantoo, buuteeroo ɲiŋ be wara la baake le komeŋ such practice komeŋ i ye ɲiŋ kuu siifaa meŋ ɲiŋ be a fo kaŋ teŋ. A ko fanaŋ at this point, wo dinkiraa ɲiŋ to, joojoo ɲiŋ, a naata naa ɲininkaaroo ke, ɲiŋ meŋ i sobita a la ko ate le ye ɲiŋ moo faa teŋ. If they were going to school, niŋ ate ka taa karammoo to le, and they all responded in the positive. Wo le haa, n ka taa karammoo to le, komeŋ a ye i ɲininkaa fo ali ka taa karammoo to le ba? I ko a ye haa. Ɲiŋ dindiŋolu mennu ye ɲiŋ kuwo ke teŋ. The first accused, moo foloo meŋ ye a tuuma, a ye meŋ fo wo le mu he was in grade 7, a be grade 7 at the time, wo waatoo meŋ i be a muta la, a ye meŋ fo, while the second, moo fulanjaŋo ɲiŋ, moo fulanjaŋo aniŋ moo sabanjaŋo wolu, i ye meŋ fo wo le mu they were in grade 5 and 6. I ye a yitandi ɲaameŋ. So kiitiyo ɲiŋ bi naa continue la ɲaato le. So wo banta wolu to. Ŋa continue, ŋa taa Ganu, meŋ be ko Independent Electoral Commission ye meŋ bondi itolu la karoo la, ɲiŋ parti fuloolu, wolu fanaŋ, n si a fo doroŋ abscond le, i bota le, i maŋ haaɲi ka taa nomination la ɲiŋ kari fawo meŋ ka naa teŋ, komeŋ i ye perspective, reason meŋ niŋ i ye a bondi meŋ be ko IEC ko 14 parties, meŋ i ye a jiki ko i te present la ɲiŋ contest la ɲiŋ local government election meŋ ka naa teŋ. Umi Mendy wo le ye ɲiŋ safee ko meŋ be ko political party fula, Gambia Alliance for National Unity, ka i kumandi GANU, i la acronym. I la acronym moolu ti, aniŋ fanaŋ the Democratic Party, DP, ɲiŋ keta moolu le ti kunuŋ ɲiŋ partiyolu ye itolu la luŋo londi wolu la IEC puru ka naa i la fayiloo ke nomination la puru area council kari fawolu minnu ɲanta ke la. Bari ɲinnu, they don't show up, they have not show up. I maŋ naa finti ɲiŋ dulaa to meŋ be ko IEC puru ka file ke i la nomination. I ko n na ɲiŋ koridaa meŋ be maraliŋ kari fayi kuwo la IEC, i la vice chairman meŋ be ko Joseph Colley, meŋ aniŋ fanaŋ supervising the Kanifing Regional Office, ate le be maraliŋ Kanifing Regional Office, a ye meŋ fo Standard ye ko, niŋ i naata, even though hani wo the schedule, luŋolu meŋ ye a londi ɲiŋ partiyolu did not show up, i meŋ maŋ naa teŋ on their scheduled date, luŋo meŋ ye a dii i la. A ko bari for reasons, daliiloolu kaŋ, niŋ i naata for fair play, puru doroŋ moo wo moo niŋ i la ɲantoo meŋ ti i be a timmandi la wo luŋo ɲiŋ, bari i ye luŋo le dii i la fo i ye batu. The day was served, i ye a dii i la le for them until fo i la jii waati ɲiŋ na, a ye meŋ dante, a yitandi ɲaameŋ. Ko niŋ i ye a jiibee Standard, naata naa kumandiroo ke moo la meŋ be ko i ka a fo a ye Bah S Jabi. Bah S Jabi, ate le mu ɲaatonkoo ti GANU, meŋ ate ye a confirm ko a la partiyo ɲiŋ is not contesting, i maŋ taa loo any ward or region, coming election o meŋ ka naa teŋ, local government election o meŋ ka naa teŋ, ɲiŋ dinkiraa fuloolu, ward ka taa maafaŋolu la, ko dinkiraa kiliŋ te jee i be loo la meŋ na. Ka continue, the Standard could not reach, Standard maŋ naa futoo noo ɲiŋ moo doolu ma de meŋ be ko DP wo lemu Democratic Party la official ɲaatonkoolu, bari a sources at the IEC, moo sotota IEC meŋ diyaamuta ko partiyo ɲiŋ, ɲiŋ mu moolu le ti, i te file ke la nomination o ɲiŋ na, bankoo muumeo bee kaŋ, itolu bii jumaluŋo is the turn of Gambia Action Party, bii mu Action Party la luŋo le ti, Gambia Democratic Congress, while tomorrow, sooma sibiti luŋo, is allocated to the Gambia Moral Congress, wo le mu ɲiŋ na partiyo ɲiŋ meŋ be ko Ahmed Fatty. Meanwhile, the Standard has confirmed that five candidates have been nominated. Candidate luulu le tomboŋ for their, meŋ be ko APRC in KMC region. They are Bubakar Masali, Tallinding North Ward, aniŋ Tijan Jaju, New Jeshwang, Ebo Town, aniŋ Mariama Ndong Bundung, i ka a fo Mauritania 6 Johnson, Pa Lamin Jiba Abuko, aniŋ Lamin Tamba Jaju fo Kotu Manjai. So, ɲiŋ ne mu moo ti APRC ye meŋ tomboŋ. N baadiŋolu, wo fanaŋ danta wo le to, n be muruŋ na naŋ ɲaato domandiŋ, niŋ i naata kibaaroo. I'll continue after a short jingle. Ŋa taa saayiŋ kibaari doo meŋ lafita ka samba naŋ ka bo naŋ Standard Newspaper meŋ be dendiŋ. Depiteolu ye kumandiroo ke ko i ɲanta ka jiiberoo ke OIC hoteloo ɲiŋ na, kontarakoo ɲiŋ na. Meŋ ye a safee Tabora Bojang, wo le ye a safee. National Assembly Select Committee be siiriŋ ɲiŋ kuwolu kunna, mennu ka korosiroo ke, niŋ i naata ka meŋ na mansakundaa ka projekoolu meŋ taamandi bankoo kaŋ, i ye kumandiroo ke puru muŋ na ka muru naŋ ka naa jiiberoo ke. I ka meŋ na public private partnership, between ɲiŋ dinkiraa i niŋ moolu le be kafu la mansakundaa puru i ka a fo dinkiraa meŋ ko Imo Land SARL for the construction puru ka looroo ke five star hoteloo ɲiŋ na, ɲiŋ mu hotel kallankee baa le ti as part of the Gambia's hosting of the OIC. Komi i kafuta ɲoo ma mansakundaa niŋ kafoo meŋ be ko ɲiŋ company Imo Land, wo le denta ka ɲiŋ hoteloo loo puru muŋ na doroŋ Gambia bi naa OIC misilimoolu la ɲiŋ bembaa meŋ ɲanta ke la bankoo kaŋ, komi baayi itolu semboo dammaa maŋ ke noo, i ye doolu kundi jee komi moo si a fo ɲaameŋ. I be lafita ka jiiberoo ke wo la kontarakoo ɲiŋ na. Ka continue, April 2021 saŋo kono, sanji 2 komanto, Gambia mansakundaa ye kodoo dii, feŋ dii meŋ be ko 1 million concession to Imo Land. Ɲiŋ mu feŋ ne ti, ɲiŋ kontarakoo a be kaaɲaŋ na wo le fee, ɲiŋ kontarakoo meŋ be ko SARL, ɲiŋ Senegal Real Estate Investment Outfit le mu, itolu kodoo la karoo la, itolu ka finance ke ɲiŋ kusiifaalu la, ka feŋolu loo, aniŋ fanaŋ ka operate ke ɲiŋ na meŋ be ko ɲiŋ five star hoteloo meŋ ɲanta ka loo Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, ɲiŋ kodoo ɲanta duŋ na wo le kuŋ. I ko this was followed, meŋ naata naa bula wo noo kaŋ wo lem an official laying of the foundation, luŋ meŋ i ye bere foloo laa, President Adama Barrow, wo keta saŋ jumaa le ti seruŋ 2022 saŋo kono. Hoteloo ɲiŋ tagged as Radisson, komi a too be ke la Radisson Blu Banjul, i ye a too laa wo le la, was expected to have 400 high-end rooms, komi laadulaa buŋolu mu, buŋ 400 wo le ɲanta ka tara jee to, aniŋ fanaŋ meŋ be ko 60 presidential and royal suites, komi dinkiraa 60 meŋ be ke la presidentolu la dinkiraa aniŋ kiŋolu la dinkiraa. Ka continue, conference roomoo fanaŋ, n si a fo doroŋ conference and meeting venue wolu bee be tara la jee le, aniŋ fanaŋ volleyball dinkiraa fanaŋ be tara jee, kata fayi dulaa, aniŋ fanaŋ fitness, komi moolu si ka i baloo bambandi daameŋ, aniŋ business centre lu, wo lem waafiri dulaalu ti teŋ, safaari dulaa, aniŋ fanaŋ i ka meŋ na speciality restaurant, restaurantoo fanaŋ be tara la jee, domori dulaa, domoroo ka waafi daameŋ, among other features, kuu jamaa, feŋ jamaa meŋ ɲanta ka tara ɲiŋ hoteloo ɲiŋ to. Ka continue, i ko be niŋ i naata a jiibee in its assessment, komeŋ i be a kuwo topatoo kaŋ ɲaameŋ, ripootoo meŋ fintita ongoing government project, mansakundaa la projectolu mennu i be a taamandi kaŋ, i ye a tilandi taabuloo kaŋ. Niŋ i naata dipitee buŋo ɲiŋ to, dinkiraa ɲiŋ to, talaata luŋo ɲiŋ na meŋ ye assessmentoo ke, wo committee ɲiŋ ye ripootoo meŋ bondi, wo le ɲiŋ ti ko that it has observed, meŋ korosi kuwolu kono, serious lapse, kuwolu soota jee meŋ i maŋ taa ɲaama de, or retardement meŋ to in the implementation la. Komeŋ meŋ a ɲanta ke la ɲiŋ kuwo la taamandiri ɲaa to, i ka a meŋ na of the civic work, komeŋ dookuwo la karoo la, meŋ be dendiŋ ripootoo ɲiŋ ye meŋ yitandi ko that since kabiriŋ i si a fo foundation stone ɲiŋ i ye a laa ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, jumaa la laa, wo lem president ɲiŋ to, there has not been any serious work, dookuu maŋ tara jee to wo dinkiraa ɲiŋ to meŋ a be soobaa kono de, dookuwo ɲiŋ be laamaa laariŋ jee le niŋ kummaa, bawo waatoo loŋ i ye meŋ yitandi ripootoo ɲiŋ kono. I ko i naata naa meŋ lafaa kumoo ɲiŋ kaŋ, committee ɲiŋ ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko projectoo ɲiŋ, dookuwo ɲiŋ is supposed to last for 2 years, sanji 2 wucuu a ɲanta wo le soto la a ye baŋ. Bari already 6 months, kari 6 tambita, ɲinnu have done with no meaningful progress registered. Jee to, i maŋ feŋ wo feŋ ne suutee jee meŋ i si a fo dookuwo meŋ faŋo a si moo ɲaa faa noo ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ na karoo la. Ka continue, there is no mobilization, maamaŋ maŋ tara jee de kuwolu la, i ka a meŋ na jooraŋolu la, or workersolu, dookuulaalu teŋ on the site, dinkiraa ɲiŋ jee be deeriŋ ne ko jotulaŋo. Aniŋ fanaŋ no work plan, dinkiraa te jee meŋ i si a fo i ye work plan ne ke ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to meŋ i si a work plan ne de i si meŋ submit for us, itolu dipiteolu si meŋ je noo to be able to track, puru i si a je ko ɲiŋ dookuu dulaa ɲiŋ a be taama kaŋ ɲaameŋ, siŋfaa niŋ siŋfaa. But committee ɲiŋ meŋ marata ɲiŋ kuwo la, i la ɲaatonkoo chaired by Latrikunda dipitewo ɲiŋ meŋ be ko Yaya Sanyang, wo le ye ɲiŋ kumakaŋo dantee. In its recommendation, ate ye yaamaroo meŋ dii puru committee ɲiŋ na, a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko public private partnership ɲiŋ karoo la jamaa meŋ be ko, meŋ be looriŋ fayi, niŋ i naata i niŋ mansakundaa ka beŋ kaŋ to puru muŋ na ɲiŋ dulaa ka a loo meŋ be ko hoteloo ɲiŋ should be reviewed, i ɲanta ka muru ka a jiibee, aniŋ fanaŋ also call for transparency. A ye kumandiroo ke fanaŋ lankenemoo la kuwolu la, seneyandiroo la in the awarding, ɲiŋ kontraakoo diita ɲaameŋ, i ka a fo meŋ na public contract, jamaa la ɲiŋ kontraakoo ɲiŋ. The committee also posited, a ye yitandiroo ke ko that the award, ɲiŋ kontraakoo meŋ i ye a dii teŋ, of i ka kontraakoo meŋ dii, any contract, niŋ i be a dii la foreign firm, bankoo ye banta la, wo bondi bankoo moolu la, a ko ɲanta ke la feŋ ti, must be in the joint venture, a ɲanta ke la kafuɲoo kuwolu ti with an active local construction company. Na bankoo kaŋ, wolu niŋ ɲiŋ banta la contractor or company construction mennu ka looroo ke, Gambia taa fanaŋ daa ɲanta ka kuŋ jee, a ye ke fula ti. I si naa a je ko kuwo ɲiŋ si taa noo a ɲaama, ate ye meŋ advice. A maŋ ɲaŋ na ke la i ye wo dii banta la banku company damaalu, no. Niŋ i naata host ɲiŋ, wolu si kuwo doolu ɲini noo le sooɲaa kono bankoo ɲiŋ kaŋ, niŋ i naata workmanship la kuu jamaa, aniŋ i ye a dii bantalankoolu la, i niŋ i la moolu le bi naa, wo faŋo be ke la feŋ ne ti, a te naa ke la employment wise, a te naa ke la kuu ti meŋ a si bankoo nafaa, nte la jeroo, a be daameŋ kumboo kaŋ. Dipiteolu teŋ naata naa meŋ fo ko mansakundaa ɲanta ka a je ko puru muŋ na doroŋ underperforming contracts, dookuwolu meŋ contractolu teŋ got their contracts, mennu ka i la, komeŋ mennu la kontraakoo buka taa ɲaama, ɲanta i la kontraakoolu terminate la le to minimize collective interest, puru i si kuwolu kaaɲandi noo niŋ i naata interestoo la jamaa la karoo la. Ko the committee's report was adopted with amendment. So, i ye a taa le, nduŋ i ye luwaa ɲiŋ taa le, i ye a dila ko revise ɲanta ke la ɲiŋ dinkiraa la kuwo ɲiŋ na. So, ŋa taa Hamat Bah fanaŋ yaa, Hamat Bah ye meŋ fo. So, a maŋ loŋ, a ye jaabiroo ke kuwo doo la. But ŋa na time o jiibee. Okay, we have very small time. Okay, ŋa continue. Umar Bah ye meŋ safee, Hamat Bah la kumakaŋo to ko, ate tourism minister ko flightoo meŋ ye a cancellation meŋ keta, meŋ ka bo naŋ France luŋ wo luŋ. A ko ɲiŋ security port problemoo meŋ sotota wo maŋ wo saabu de, ate ye meŋ dantee, a ko moolu te a justify noo la wo la. Wo kamma la ate minister meŋ marata touristolu la karoo la, tubaabu luntaŋolu, Hamat Bah, a ye ɲiŋ fo komeŋ ɲiŋ ye bayiroo meŋ ke ɲiŋ summer flight meŋ a ɲanta ka soto, ka bo naŋ France ka naa Banjul, a ko ɲiŋ A maŋ ke komeŋ daalafaa meŋ keta security port fee ɲiŋ to, joroo meŋ ka ke airportoo ɲiŋ to, wo le ye wo saabu. A ko hani, ate ye meŋ dante, a ko, i ko talaata luŋo la, Air France, komeŋ ŋa a karaŋ nuŋ jaŋ ko, niŋ i naata a jiibee aniŋ Air Portugal, wolu ye kankulaaroo ke ko i la flightoolu be cancel la le ɲiŋ kandoo kono puru ka naa Gambia bankoo kaŋ, i ka meŋ na sooma, without advancing any reason. I maŋ daliili woo daliili le dii i la ɲiŋ cancellationoo meŋ ye a ke teŋ, komeŋ i la flightoolu la karoolu. Leaving critics, komeŋ naata naa je, moolu naata naa meŋ ka fijee-fijeeroo ke kuwolu la mansakundaa la, to point at the airport. Wolu naata naa i buloo codo meŋ na komeŋ na airportoo to, i ko jee, a jooroo jawuyaata baake, wo ye a tinna ko ɲiŋ moolu mennu ka fijee-fijeeroo ke mansakundaa la, wolu ye i buloo codo wo le to ko ɲiŋ ye meŋ ke teŋ, wo daliiloo le wo saabu. Bari ate be balankaŋ kuwolu la waatoo meŋ na ko, ye meŋ kankulaa kunuŋ, meŋ be dendiŋ Coffee Time la West Coast Radio ɲiŋ to, bari ka taa beŋolu to minister, anything itolu lafita ka a yitandi jamaa la, i ka taa wolu to, niŋ i maŋ press ke. Ko komeŋ Air Portugal ye kalamutandiroo ke, ate Hamat Bah ye meŋ fo Coffee Time ɲiŋ to, Peter Gomez la radio ɲiŋ to, West Coast Radio ɲiŋ, a ye meŋ fo wo le ɲiŋ to ko i ye kalamutandiroo ke itolu la ko as the cancellation, komeŋ i ye bayiroo meŋ ke i la flightoolu la karoo la ko, wo le ɲiŋ to ko a ko we have since contacted them. I fanaŋ naata i contact le, aniŋ fanaŋ had a discussion, i niŋ i kaccaata le with them, meŋ yitandi ko they were honest. I tilinta i ne muŋ na doroŋ ka a fo i ye ko they are moving during the summer. Komeŋ i be taa kaŋ ne ɲiŋ sooma ɲiŋ kaatu ko, the Banjul route, Banjul siloo ɲiŋ is not profitable, i buka kaɲee soto jee. Bari they will come back. I be muru la naŋ komeŋ i la kacaa kono ate ye meŋ fo ko wolu ye wo le daliiloo yitandi, bari i be muru la naŋ. But when, i maŋ wo yitandi. He said, a naata naa meŋ fo, i naata naa kacaa jamaa le soto, daameŋ i ye a soto i niŋ ɲiŋ moolu teema mennu be ko i dooɲoolu teŋ, before the airport security fee, meŋ be ko ɲiŋ, janniŋ ɲiŋ airport security fee ɲiŋ faŋo i be a lafaa la, i niŋ ɲinnu ye kacaa soto la, i ye meŋ dante. Minister Bah ye meŋ kumakaŋo bondi Coffee Time ɲiŋ to, wo le ɲiŋ to ko ate la ministry bundaa ɲiŋ has recently saante daakunta beŋo to de meŋ keta Lisbon ti, wo lemu Portugal la capitaloo ɲiŋ ti, i la tourist trade fair la karoo la, aniŋ fanaŋ that gave them, meŋ naata naa diiroo ke tumoo la puru ka kacaa with all the top players, meŋ bee ɲaatonkoolu ɲiŋ aviationoo, meŋ be dookuwo la i la aviation industry ɲiŋ to Portugal bankoo ɲiŋ kaŋ, kabiriŋ i taata wo beŋo la jee i niŋ wolu kacaata le. A ko we had fruitful discussion, i ye kacaa meŋ soto jee to a beteyaata baake, a nafaa warata with some of them, i niŋ doo kotoŋolu teŋ, aniŋ fanaŋ i ye a jiki baake ko, a ko we will have new flight, i be flight doolu soto la meŋ be bo la naŋ ka naa Gambia bankoo kaŋ, ate be jikiriŋ meŋ na. Ka continue Air France la karoo la, a ye meŋ fo to ko ate minister a ye meŋ yitandi, a ko we have written to them, ŋa safeeroo ke ɲinnu la le, two letters, letter fula, asking them puru ka i ɲininkaa, puru i si a fo i ye ko, i la ɲiŋ decisionoo ɲiŋ ka a explain. A ko what they want, a ko i lafita meŋ na, aniŋ fanaŋ why they are suspending, muŋ ne ye a tinna i be i la flightoo londi la, i ye safee, walla ɲiŋ kuu fuloo teŋ meŋ be ko flightoolu meŋ a ɲanta ke la ɲiŋ kandoo kono. Ko bari they have not responded. Wolu ye daaboo la kuto le, wolu maŋ i jaabi until this moment, hani saayiŋ wolu maŋ i jaabi, wo lemu France ti. Ko bari I believe, ko a be laariŋ ko it has to do with issues of profitability. A ko a jiki ko wolu fanaŋ na daliiloo be ke la i buka kaɲaŋo meŋ soto jee to ka naa Gambia bankoo kaŋ. Minister Bah ye meŋ fo a ko 2017 saŋo kono, the then French president, meŋ be nuŋ presidentyaa la France, Hollande, ko ɲiŋ, a ye ɲiŋ fo ko a la delegation meŋ taata jee led by President Barrow, wo tumoo taata jee to i niŋ President Barrow i la sii foloo, that Air France is a private company, ko private company le, a maŋ ke mansakundaa taa ti, and operates based on profitability. Ko duŋ i ka taamandiroo ke ɲaameŋ, wo lemu profitoo ka a ke wo le kaŋ. Wo kamma la mansakundaa maŋ sembe soto jee, Hollande ye meŋ fo. So wo kamma la ko I believe the decision for them, itolu ye meŋ taa teŋ, wo leŋ ka i la flightoo suspend, a ko ɲiŋ be dendiŋ kuu la meŋ be ko lack of profit, i buka kaɲaŋo le soto wo le ye a tinna. Aniŋ fanaŋ, a ko you should realize, i ɲanta ka a loŋ ko that the Gambia is under sanction. Gambia ye tontoŋolu le kaŋ, meŋ be ko from the Europe, kafoo ɲiŋ, i ye Gambia tontoŋ ne, niŋ i naata a jiibee kuu jamaa la i ka a fo meŋ na, and because of this, wo se a tinna ko Gambia diŋolu meŋ find it difficult, a ka koleyaa i bulu now to travel puru ka naa Europe bankoo kaŋ, wo ye a tinna ko ɲiŋ i te kaɲoo soto noo la i la flightolu to. Bari Gambia diŋ jamaa be jee buka naa ka siloo soto noo ka naa Europe, bari sanctionoo laa Gambia kaŋ traveling na karol EU bankoolu teŋ, aniŋ fanaŋ that has reduced, wo ye talaaroo ke baake moolu meŋ ka finti bankoo ɲiŋ kaŋ, ate meŋ danta a ko maybe wo si ke dayiloo fanaŋ ti noo. Naata naa meŋ fo fanaŋ ko presidentoo ɲiŋ has started that left some engagement aniŋ moolu be futa kaŋ ɲoo ma, i ka a fo meŋ na kuwo meŋ be dendiŋ visa kuwo la, sanctionoo meŋ be laariŋ Gambia diŋolu kaŋ. A ko bari we are also conscious, hani bii i be ɲiŋ kalamutariŋ ko as, a ko about the right, ko meŋ be ko ɲantoolu la niŋ i naata banku diŋolu puru muŋ na doroŋ santeŋ citizens to exhaust all legal ramification, komeŋ niŋ i naata ɲiŋ luwaa kuwolu meŋ i ka falindiroolu ke meŋ na in the countries bankoolu kaŋ where they are before they are accepted back. Puru ɲiŋ Gambia diŋolu si a tara le fo a futata i kankoroo to pasita ɲiŋ kuwolu la le, ɲiŋ legal ramification meŋ be keeriŋ bankoolu la karoo la teŋ, a ye meŋ danti ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, they are before, komeŋ mennu be jee before they are accepted, komeŋ i sonta meŋ na foloo. A ye meŋ danti. Minister Bah naata meŋ lafaa a la kumoo kaŋ ko we looking forward, m be ɲaato jiibee kaŋ to receive puru ka naa naŋ extra flight, flight koteŋ jamaa puru ka naa naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ɲiŋ sumayaa meŋ ka naa teŋ, ka a fo meŋ na two operators meŋ be ko plane company fula meŋ be ko Czech Republic aniŋ Poland, wolu fanaŋ si ke banku ti meŋ buka naa naŋ bankoo kaŋ sumayaa kono. Ko we are now discussing, niŋ i be kacaa kaŋ ne, puru doroŋ to put up another extra flight, puru i si lafaaroo ke noo i la flightoo ɲiŋ na for this summer, komeŋ m be ɲiŋ fonkoo meŋ kono teŋ, kandoo meŋ kono teŋ, and we are also contacting others. Nduŋ santeŋ niŋ doolu be futa kaŋ ɲoo ma le puru ka kacaa ɲiŋ flight kuwolu la meŋ si naa naŋ moolu samba naŋ bankoo kaŋ. Wo fanaŋ danta wo le to. Jaŋ ne mu Standard la kibaaroolu dantalaa ti. A jiibee time whether here we end our today's program. We cannot go further with the news. So, m be a fo la le ko, thank you very much for your watching. Thank you for your listening. Gacce ngalaama. Niŋ ali dunta ali subscribe n na YouTube channeloo ɲiŋ to, ali be n je kaŋ daameŋ. Aniŋ fanaŋ ali be naa n je la Facebook, n na profile ka taa n na pageolu bee to, WhatsApp, aniŋ fanaŋ social groupolu to, meŋ be sotoriŋ platformolu to. So, m be a fo la le ko gacce ngalaama, ali abaraka once again. Till Monday, news wo be ke la koteke on Monday le. But we bring social affairs. N dammaalu kuwolu meŋ be keeriŋ niŋ i naata politikoo la karoo la, bankoo la kuwo to, anything naata, it is necessary puru ka a je ko ka broadcast ali ye, ka a yitandi ali la, puru alitolu mennu ka n jiibee aniŋ mennu ka i lamoyi. The viewers and the listeners, if at all we've seen that it is important for us to transmit any program pertaining to Gambian affairs or even outside world, we wouldn't hesitate to bring forward for you. So thank you very much. Bye from now.